Aboro ni November ong nai na. Ang kau kha ou. Abo se. Haino hai tini thansa ni uansukmung no naharwi Assam, Tripura, Mizoram ni joto Bru hoda ni registration gwnang NGO joto no thansa wngwi kaisa kwtal NGO khlaikha, mung wngkha The Bru People Organization. Organization ni kaskuni achukthai o achuk rijakha SK Meska, Tangphang Arun Kumar Chorki no karwi kubuni adong rok. Hingkhe tini ro chung miya chini yo bo chini BPO, Bru People Organization, chung Bru jati ni panda wo bari khe samung nang tongmo ni baoh ye chung bo khalaimo, tini yo khe chung committee khalai ha. Bo committee ni bsing yo pho ang no General Secretary hing ye sungmo joto takhu mkhu houhgra chrai joto bai khasouh ye sungmo ni baoh ye ang bo samung no yachaoh ye la ha. Tma hing khe ang tang ya hing khe ang pho Bru ong tongmo ni baoh ye je maimo ni jora le saohthaih ye tangnai hing ye khaphang chungmo bai ang yachaoh ye la ha. Abo ongmo ni baoh ye chung buskang wo bo tre joto bai nangkhruhlai ye, joto bai kau ba akhe tuisa ye chung tanglai nai hinglai naima se ang joto chini Bru jati rao no ang si ou. Akhe tini ro chini media ni tuisa ye chung no ro zaga krungha thaoh ya, Tripura manang tre ha wo pho, Tripura ni phathar wo pho khupor krung ri mani panda wo brao chung no bodei khemo ni baoh ye chini khakchangmo media rao no pho chung yaphaih ou. Tre tre buskang rao pho bodei khe chung tre Isor ni phaing bai khe ye, Isor no phaing saing khruh ye, chunglai ye, hinglai ye samung tanglai mani panda wo joto no kabau phi ou. Chung bai yaphaih ou, aini kautma ni skang wo, khe tini yo bo Bru People Organization thunglaimo wo, poila ni thunglaimo wo, ang no president song ye ang ma chá ha, bo ni khe ang khakchang ye ma chá la ou, bo se ang simi rung mi akhe chuhkuh mi ya, being ongnai song sa ye, nung se president chágra di hing ye, yachaoh malam se pocha no ang noihkhlai mchu ya, ang yachaoh la ya khe, ang tang slem dei, ang jati ni samung wo being songsarimo no gona khe ya dei khe ya, saohpheh ni khe mano hing ye yachaoh ma la ha. Abo je ang rimo simo jora wo ang tangma yachaoh lamo dei no ang khakchang ou. Akhe tini yo naisihmo bthai le Bru rao ni sing yo keha mthohma bari khe nang tong ou, Assam, Mizoram, Tripura, akhe te te zaga wo tongnang khe, pah khosing ye keha mthohma nangmo no uaingsouh ye, bo Bru People Organization no skang khathoi se bo chung bsa jora wo churi tangmai nai abo le, chung buskang wo chini samung tangmo hammo bai se chung abo le yapri selai ye himai nai chung nai tong ou. Abo joto no aini khaphang ni khlum bai yaphaih ye aini kautma le ro no pai ha. Phaising ye nangkhruh sing phehnai nang no chung kabau ou. Tini sikhouhmo, reingkhouhmo keha pho no kroi. Ching yapri skang se ni rao ongmo dei khe ye nang no chung pal saing ou. Joto nang ni yak ri sing ye, tini boro tang sing ye kaham khe ongmai nai ni khe ye tini ang pal saing ou. Akhe tini boro abo thaoh phi ya mani khe ye, nougkha bo sinoi ching no daito ri yagmo dei khe ye, bo no tangsouhmai nai, bo no tuisouhmai nai ni khe ching no jora Isor kaham ri nai khe joto prathona khe khruh nai nang no chung pal saing phi ou. Khe boro chini tangsong pal aini uklau rao wo tong ou, khe tre executive member gbangma tong ou. Are mi bo khui ye, Bru hingma le houhsing wo ni je bsa klái tongmai nai, abo rao ching chá ye hakho hahmo ni jora wo le jati sei hing si ya khe, keha pho kui ala ongnai ya hing ye asa ye ma tong ou. Ching jora joto lari nai bai nrao tini organization mthoh mthoh ong ye tongnai rao sahka wo pho khahammo bai pal yak rilai ye tanglai nai ni hing ye ang pal saing ou, khakchang ha. Tini nougkha sachik 3 November bosi 2021 wo jati ni kau tui ye joto uttor dokhin sakal sathang, Tripura ni bai, Tripura ni baire, Mizoram, Assam, khebo India ni phathar wo joto tongnai rao no pho tini chini poster no ching nuh ou, Bru People Organization. Bo keha khe joto jati no romthummo. Ongba wo tini boro wo chini khaphang je Bru hing ye mmung maising tongnai rao le, bo mthoh no nrao joto lasonai bai, nrao pho mkha ri ye tang se nai ni khe poila wo nrao no ang kaba ou. Khe tini boro wo tangma ni daito ri ye chini houhgra zagra, tini boro phai ye tongnai rao ching si ou, bura khe rang pai ha, khe abo dei khe ye, bosi gbangma rao ong pai ha. Ar mi tini juaing rao no pho no makchaihmo khe jati no khosanai ni khe ye joto ni khaphang wo kau tong ni ongthou. Khe tini bo khe tini sal le jati ni khe milestone ongthou hing ye ang sari ou. Khe bo bai no chini challenging mai tong ye chini jati no upokar khe nai bai Bru hingmo no Isor chung no chini no rimo dei khe ye bo bai khe chini no romthum ye tini phortoi suhbroi tongnai chini jati rao pho, chini Bru kau thanng ha, mai thanng ha, bsaoh thanng ha ong tongnai rao, Isor chini no rimo dei khe chini no, kaham khe ye romthum ye tini joto no kau ba khe nai ni hing ye tini bo kau bai no ang kchai ou. Khe tini boro daito chini no ri yagmo pho kami, reingmi, simi abo ya. Kaya bai reing ya bai khe ching yapri se nma no ong tong ou. Bono je kring kmai rao, chini khe lekha kmai kmai tongnai, gun gian krung rao, sin krung rao pho. Poila wo aini khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Chung joto Bru rao, Tripura ni, akhe Mizoram ni, akhe Assam ni, miya November sal 12 mai bai tini sal 13 ma wo, bosi 2000 bosi kholpheh hama, Sokra sal bai Chari sal wo chung kthumlai ye, poila Bru People Organization ni first General Conference chung achouhlai ha. Boro achouhlai ye no chung tini yo mthoh khathoihlai ha, Bru People Organization, Bru ni apex body ongmai yag nai ni khe chung khathoihlai ha. Bo Bru apex body khathoihnai ni thing yo chung tre tre gbangma chini NGO, chini Bru bsing yo NGO gbangma tong ou. Brao no noi khaoh pong ya, brao tre chung kchu pong ya. Brao joto bai khe chung krunglai ye, buskang wo brao bai pho chung krunglai ye, brekhe hinglai mai nai chung chini jati yo chung bomha ongmo nangmo, thumnai nangmo, akhe kau bagra khe ye yapri se thing yo skang hing ye tuithe hingnai nangmo ni baoh wo. Khe gbangma ksaihpai tongmo no thum ye hingnai nangmo ni baoh wo chung bo organization ma khe mi se. Bo organization mung khe tai phuh sa ye thanngmo dei Bru People Organization hing ye tini bo sal November sal 14, sal 13 ma, bosi 2000 bosi kholpheh hama no chung bahchalai ha. Akhe tini yo no chung committee khathoihlai ha, bo committee yo taoh chini buskang wo nuh ye tongnai chini bromnang Soron Kumar Msa, bung pho no chini buskang wo tong ou. Tini yo bung no khe chung president hing ye chung yachaoh ye lalai ha. Akhe bini laite drih yo tongnai, chini bromnang Arun Kumar Chorkhi, bung no khe chung chini general secretary khe tini yo yachaoh lai ha. Akhe tre chini executive committee members rao pho no chung khathoih lalai ou. Akhe bo executive committee yo bo mthoh wo chung tre NGO no nuhkhaoh ye chung bahchamo pho ong ya. Chung tre NGO bai pho chung krunglai ou, akhe tini yo pho no gbangma tongphaipai ou. Tini yo chung bo chini Bru NGO tongmo Tripura ni bsing yo, borao no pho chung ex officio member, akhe borok bulsing phaimani khe borok bagra khe kau bagra ongsi phaimani baoh ye chung khusi ye tong ou, brao ni zaga pho. Poila wo ang samchu ou, je bono ni social media channel dei, YouTube channel dei khe ye joto chini Bru rao akhe tre tre chini tangsongpa tre NGO, ang to YBA ni ong ha, YBA no khui ye tre tre BSCO tong ou, BSM tong ou, aini phe Songrongma mthoh tong ou, khe tre Mizoram wo pho, Assam wo pho chini tre tre mthoh tongmo Bru ni, abo rao no pho ang kau kchai mchu ou. Ma hing khe bo BPO, Bru People Organization tini je bahchamo, bo le chini Bru no represent khe mai nai ma ba wo. Rom di taoh wo chung no tre keha mthoh bai de ha, government bai de ha, ba je kuno samung wo chung no ring ya khe, Bru ni nao pho kma kau sanai, saphai di ya khe chung spo thanng ni si ya thanng. Boro YBA de thanng nai, Songrongma de thanng nai, BSCO de thanng nai, abo dei khe chini thing yo problem phai thanng ou. Keha mthoh thanng khe tre keha abo no sisa khasi nanglai phi ou. Tre keha mthoh thanng represent khe tre keha sisa abo no khamra nanglai phi ou. Khe mon ba wo chung skang chini bo chung bo no BPO mung le yago chung phalam se, chung chini Bru ni ma mthoh kha nai hing skang chi pho chung samung nang mi hing ye chung ma tong ye no saohthaih lai mano, tini yo success ong ha. Asa khe ou chini Bru joto kha bai ya mani boro wo chung tongsi phai nai hing ye. Ma mi khe taoh wo existing je NGO tongnai rao no pho ex officio wo brao member ni mote lasing tong ha, abo ni mote no chung buskang wo kau chálai thing pho, salai thing pho, joto zaga wo chung participate khe ye, bo no chung tuisouh thanng nai hing asa khe ou. Bo BPO ni motto le nahihmo le kma? Bo no ang tai samo, bo le chini Bru no keha platform wo tuibi nai, keha saka wo tola wo chung tuiphai naima. Akhe mainly chung chini Bru no represent khe mai naima. Je thing thanng pho Bru ni samung wo, Bru ni kaukma sa nai hing khe, chung aro thanng ye kau sa nai, abo khe chini snimung ma ri nai.